Dernie konsey de minis, e mo pe retourn dan mo biro avoka. E ou kone, akoz sa, sa lotel gouvernman, se enn lotel, ou rantre, ou sorti, ou se pa ou zafer fer la. Anfin, mwa, se pa la premie fwa ki sa ariv mwa, me mo abitie. De tout fason, mo pe look forward a mo profesion. E ou estime ou fer enn bon parkour pandan ou manda, fer bon travay? Anfin, se o pep de zize e listwar. Finn kanmem enn minis a polemik, eski ou panse ou kapav reste? Non, mo pa enn minis a polemik. Polemik inn kree par zot, lapres, pou bann fo problem, fake news, se zot. Si ena sertenn mision ki ou kapav resi akonpli antan ki minis? Non, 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 mwa, dan bann kondision tre difisil, mo fer seki mo panse mo fer, onetman, dan lintere mo pei, dan lintere lepep. E Premie Minis ki'nn dir ou avan ou ale la? Pardon? Pravind Jugnauth ki'nn dir ou avan ou ale, remersie ou? Anfin, sa se enn konsey de minis, pa kapav dir. E le santiman ouver ou? Non, non. Non, non, non. Avek kel santiman ou kit lotel? Avec un sentiment d'avoir fait mon travail et de retourner à ma profession qui est la mienne. E mo biro, mo pou ena Sterling House, Ou res aktif o nivo du ML? Mo ti dir mo an retret, me pa an retret. Evantielman, nou kapav trouv ou dan enn pozision de nomine politik? Non, mo pa demann.